odległości przez naszą ojczyznę. Po 123 latach niewoli zapraszamy na wspólną wędrówkę po kartach historii. Niech patriotyczna pieśń, która kształtowała historyczną świadomość pokoleń Polaków, stanie się bohaterką dzisiejszej uroczystości. Niech zachęca do refleksji i zadumy nad dziejami naszej ziemi ojczystej, wyzwala w nas szczęście i radość z odzyskanej wolności. Bez tej miłości można żyć, mieć serce suche jak orzeszek, malutki los na parskim pić z dala od zgryzot i pocieszeń, na własną miarę znać nadzieję, w mroku kryjówkę sobie ubić, po blasku prób namówić dnieje, po blasku słońca nic nie mówić. Ziemia ojczysta, ziemia jasna, nie będę powolą od drzewa, codziennie mocniej w ciebie wrasta, radością, smutkiem, dumą, gniewem. Nie będę jak zerwana nić. Rzucam pusto brzmiące słowa. Można nie kochać i żyć, ale nie można obiecować. Słowa te nabierają szczególnego znaczenia. Są niejako testamentem skierowanym do nas przez narodowego wieszcza Cypriana Kamila Normida. Testamentem, którym skąpone staramy się wypełniać poprzez codzienną naukę i pracę dla dobra i rozkwitu ojczyzny. Sztuką jest umierać dla ojczyzny, ale największą sztuką jest dobrze dla niej żyć.